Amenewa Newton Kambala komanso Vice President wa chipani cha UDF ayankhula ku gulu la wanthu ndithu kumene kuku anyway ayankhula ngira nthawi mwamvera nokha komanso kuliso kusogoloko kuti saboni khalindonso akuti nkhondo imene si ya Mai Patricia Kaliati yokha koma ni nkhondo ya Malawi komanso kutsogolo kwenikweniko muona kwena kuti kuti komwe Mai Patricia Kaliati akuyenera kuti alembedwe settlement apatsidwe judge so kuti kwenikweniko Apolice akuakaniza anthu kuti amvere nawo milanduyo. Apolice akuakaniza anthu kuti amvere nawo milanduyo. Video imene ndimuyipeza chakutsogolo kwenikweniko. Guys, thank you so much. Malawian cameras. Nkhondo imene isiyabatilisha iya. Imene ndiyawonse osusa. Viva Malawi, viva! Viva! Aruta kutijua! Aruta! Ukuna nitokoze bano chikuwa cha solidarity mene maonesa. Wela polisi kino. Ajosi kukulikisha uzimai watu. Angaliati. Awapase vero sana. Ndaona kuti tikipa anthu pano magulu otsiyana mbiri bali ife UTM bali UDF ndaonanso pana Kalinga aliko mpano tonse tagwirizana kuti tikalola inaga bagati youth power komanga anthu akuoneka mena nalili dzulo akuoneka mena amonekera dzana sakuoneka kuchita mantha ndi munthu konga tazonse timanena kuti osaopa kati mndandali zathu wa UTF Vice President amene anatithandiza kuti tikhale limodzi komanso tinalindira Kaliati aka chibungu takapanga negotiate kuti ayesetse kufumizitsa watenga statement kuti akatenga statement macharges wakachitika ife tipange apply kuti Mai Kaliati atuluke lero isanafike mawa ndimafuna ndikutsimikiziredi kuti mmene ndikulankhula chino achijere ali mkatimu aloya amene abwera kuti nthawi imene azitengera statement Kaliati iwonso akhala kumvetsera ndikutsimikizirani kuti ife sitiyang'ana kumbali mpaka Kaliati apangidwe treat mwanyunga atuluke lero ndi apempha zangawa kuti nawo sakhozolankhula fanira limodzi Osaopa! Aruta continua! Aruta! Patsogolo ndi democracy! Kukana kubwera mbuyo ndi chipani chimodzi! Kukana kubwera mbuyo! Patsogolo ndi democracy! Zikomo kwambiri abale anzanga. Ine mawu anga ndongoti ife UTF tili pambuyo panu sitikusiya. Mawu amene onde mawu nanu pana kupapeto kwa ziti. Tiyeni tikutane, tiyeni tilimbe mtima tisalole kuti tibwererenso kumene UTF idagwetsa chipani cha Malawi Congress Party. Tiyeni tiyime mwaunyinji tiyeni tiyime mwaumodzi ende limodzi ngati Amalawi lokonda chilungamo. Zikomo kwambiri. Ndiye
ndipemphe kuti pakali pano kuti anthu asatinamizira zimene tapempha ndikasonkhane ku ofesi ya UTM. Ayi bwana. Ndikupempha chifukwa anthuwa ayamba kugwiritsa ntchito kuti ifeyo sitikuvera zimene akutipempha. Tipange ndimene atiuzira atipempha kuti anthu asakhala kuno ku area 30. Ngati mutakhale pano mukakhala pano osachita phokoso kuchoka ndi ayi. ngati mukakhala pano ndikhale ndaula kusikalephereka Kaliati ukulu Farungoimba nyimbo. osapanga phokoso kufuna Mai Kaliati atuluke lero. Mawa ndi Saturday akapandotuluka lero ndio akazotuluka Monday. Tiyesetse kuti zimene ife tinapempha zichitike kuti Mai Kaliati Meneko ndikuyankhula kwa Honorable Kambala akumalizisa kuyankhula kwimbi limene labwera pano pa area 30 kusachitira umboni kukuthira amayi athu IG Honorable Patricia Mai Kaliati mmene mukuonera muzituzimo anthu onse amene asonkhana pano ngati muchituzimo mukuona Honorable Mai Kalindo nawonso tili nawo pompa nawonso tayenda limodzi kuzakuthira Mai Kaliati. Mukaona muchituziso muli anthu ena ngati Afodi ndi mukamaona anthu onsewo ndoti tayenda limodzi enanso nda UTF mukuona muzituzimo tili limodzi ndithu ndi director athu a youth Aloni Chiweza mene mukuonera muzituzimo ziko mukwambiri. Oh my God. Anso china chimene chikuchitika apa nchonena kuti basiru anthu akualetsa kumvera nawo mlandu wa Mai Patricia Kaliati. Video ndi imene itaiona Hanson. Yes, when you can better talk to your people, okay. Hey,